Pour ce nouvel exercice, nous allons réaliser un vinyle avec sa pochette. Donc, nous allons commencer par ouvrir un nouveau document en A3, paysage, 150 de résolution. Ok, nous allons réaliser ici en premier lieu le disque vinyle. Pour ce faire, nous allons créer un nouveau calque que nous nommerons disque. Et à l'aide de la sélection ellipse, nous allons créer le disque. Comme ceci. Nous allons remplir ce disque d'une couleur noire. Et assurez-vous ici que vous êtes bien en couleur noir et blanc. Ok. Nous allons le placer ici. Nous allons ajouter du bruit dans ce disque. Vous allez aller dans filtre, bruit, ajout bruit. Ici, c'est un peu trop. Nous allons diminuer un petit peu le bruit. Ok, et assurez-vous que vous êtes bien en monochrome et non en couleur. Ok. Tout en gardant la sélection de notre cercle, nous allons dans filtre, flou radial. Nous sommes bien en mode rotation. Nous allons augmenter la valeur à 100% et faire OK. Et si nous zoomons, nous voyons bien que nous avons des stries sur notre image. OK. Nous pouvons enlever la sélection, donc commande D ou CTRL D sur PC. OK. À l'aide des règles, si vous ne l'avez pas à l'écran, vous allez aller dans Affichage, sélectionner règles. À l'aide des règles, nous allons créer autour de notre cercle un carré qui nous servira tout à l'heure. Et nous allons placer des règles au centre de notre cercle. OK. Nous allons à présent retirer la partie centrale de notre disque. À l'aide de Shift et Alt, nous pouvons partir du centre de notre cercle. Une fois fait cela, CTRL X et nous retirons la partie centrale. Nous allons venir ici habiller l'intérieur de notre cercle qui est vide en s'aidant d'une image que nous plaçons naturellement dans notre composition. OK. Qui est celle-ci. Naturellement, il faut bien la placer dans l'ordre des calques. Nous allons la placer en dessous du disque. Elle est beaucoup trop grande. CTRL T et nous allons réduire la taille de cette image. Quelque chose comme ceci par exemple. Nous allons retirer aussi le petit trou du disque qui se trouve ici sur cette image. Donc on se met au centre. Shift et Alt. Nous tirons légèrement. CTRL X. Notre disque est presque terminé. Ce que nous allons faire, c'est resélectionner notre calque disque. En appuyant sur CTRL et sur la vignette, nous reprenons une sélection. Créons à présent un nouveau calque. Et nous allons appeler ceci reflet. Nous allons prendre notre pinceau, prendre la couleur blanche, le passer directement ici, mode de fusion en lumière tamisée. Et nous allons venir ici simplement peindre une zone pour que ce soit un peu plus éclairé. Nous sommes ici en opacité 30, ne le laissez pas à 100%. Donc 30 c'est très bien et voyons, on voit ici qu'on reprend, que nous avons en fait, excusez-moi, des reflets. OK. À présent notre disque est terminé, nous allons créer la jaquette, nous allons chercher une image pour créer cette fameuse jaquette. Nous prenons cette image-ci. Et dans un premier temps, nous voyons aussi que nous sommes en couleur indexée. Nous allons régler ce problème, car si nous essayons de prendre cette image et de la mettre dans notre composition, il y a un message d'erreur.
ce qui est normal, étant donné que le disque est en mode RVB. Cette image, nous allons la passer en mode RVB en allant dans Image, Mode, Couleur RVB. À présent, nous pouvons prendre notre image et la mettre dans le document sans problème. Ok, nous allons créer notre jaquette et grâce aux guides qui sont aimantés, nous allons simplement, avec un CTRL-T, venir et créer notre jaquette. Ok, nous allons légèrement la mettre au milieu, donc la déplacer, Enter. Ok. J'aimerais changer la couleur de cette image, donc de ma jaquette. Ce que je vais faire, si vous n'avez pas l'onglet ici Réglages, vous allez aller dans Fenêtre et chercher Réglages. Nous avons ici le petit symbole de balance des couleurs. Nous cliquons dessus, automatiquement nous avons ici un calque balance des couleurs. Pour que celui-ci ne change la couleur que sur la jaquette, appuyez sur Alt et se mettre entre les deux calques. On voit ici que l'icône change. Ok. À présent, je peux changer la couleur et celle-ci ne s'effectue que sur la jaquette. Ok. Nous allons mettre ici un effet plastique sur notre jaquette. Je vais aller chercher mon élément d'image plastique et je vais prendre par exemple celui-ci. Ok, je vais mettre cette image dans ma composition. Et je vais, comme tout à l'heure, avec un CTRL-T, redimensionner mon image. Afin qu'elle puisse épouser parfaitement ma jaquette. Comme ceci. Le souci, c'est que nous avons ici une image et nous ne voyons plus notre jaquette. Alors, cette image est en mode de fusion normale. Passez-la en mode superposition, ce qui me permet en fait d'enlever le noir de l'image et de ne garder que le reflet blanc du plastique. Nous allons rajouter un fond à cette image, donc nous allons chercher notre image qui est ici. Comme d'habitude, nous allons la mettre dans notre composition. Naturellement, bien placer ce calque dans notre pile de calques, c'est-à-dire en dessous, étant donné que c'est notre fond, et nous allons simplement l'agrandir. Afin qu'elle remplisse tout l'espace. Ok. Nous allons créer ici une ombre juste en dessous de notre disque. À l'aide de la pipette, nous allons prendre une partie la plus sombre de notre fond. Et grâce à l'outil sélection ellipse, je vais venir créer ici une ombre, sans oublier naturellement de créer un calque pour cette ombre. Je le remplis avec le pot de peinture. Et je vais simplement venir ici faire filtre, flou, flou gaussien, afin que le bords ne soit pas net. Quelque chose comme ceci. Ok, nous avons presque fini notre exercice. Il suffit maintenant simplement de venir écrire ici autour du disque. Nous allons prendre notre outil plume et grâce au guide, nous allons créer un premier point ici, un second ici et essayer de faire une belle courbe. Ok. Nous revenons sur le dernier point créé. En appuyant sur Alt, on clique et nous retirons ici la barre. Nous refaisons pareil ici. Donc on essaye de faire une belle courbe. Ok. À l'aide de l'outil texte, je viens simplement cliquer sur ma ligne. Ici, c'est beaucoup trop grand, on va faire 50. Alors, je n'ai pas bien mis sur ma ligne. Ceci, j'en ai pas besoin. Donc, on prend le texte, on met bien sur le guide. Ici, je diminue la taille de mon texte. Et on va venir mettre ici, par exemple, nouvel album. Elvis. Ok, pour la couleur du texte, ce n'est pas ici qu'on change, mais bien dans les paramètres du texte. On sélectionne son texte.
On va le mettre en noir. On va centrer ce texte. OK. Il ne reste plus qu'à mettre des ombres à nos éléments. Je reprends mon calque disque et je viens cliquer en fait sur le calque, non pas sur le mot disque ni sur la vignette, mais ici sur le côté. J'ai une nouvelle fenêtre qui s'ouvre, style de calque. J'active mes ombres. On voit bien que les ombres sont activées. D'ailleurs, si je le désactive et active, ceci apparaît. Pour les paramètres du texte qui sont ici, naturellement, on peut changer tous ces paramètres. On va faire quelque chose comme ceci. Ok, nous allons faire pareil pour la jaquette qui se trouve ici. Ok, nous avons bien les ombres sur notre jaquette. On peut le faire aussi sur le texte, naturellement. Et on active les ombres. Voilà. Voilà. Cet exercice est à présent terminé.